ti le le le. Ale, ale, ti le le le. Ale, ale, ti le le le. Ale, ale, ale. Ti le le le. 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 Byenveni pour swiv en lot magazin spesyal pour sa 10yenm Zwe de Zil. Pour konmanse, Sesel in ranport ankor meday dan atletik. Natasha Setti i vin premye fiy pour ranport en meday lor dan atletik. Sa i katriyenm meday lor ki Sesel i ranporte an tou dan atletik. Natasha Setti ti ranport sa lor dan levennman sot an longer. Annefe, Seselwa in domin sa levennman apre ki Digwa Natasha Bibi ti osi dekros en meday bronz. La médaille d'or. Natasha Bibi, la Seychelloise, qui sera sur le podium, fort. Nou prosen size i lev pwa. Yer, okour dezyenm lazournen, Sesel pa'n kapab ranport okenn meday lor, me par kont, bilan pour lazournen yer ti en meday larzan avek 10 meday bronz. Toudmenm, lespwar Sesel yer pour ranport en meday lor ti'n ganny mete lo Janet Georges, me i pa ti fini konpetisyon akoz en blesir. En reportaz Ronnie Soulin. Janet Georges ti enn bann potansyel meday dan sa 10yenm Zwe de Zil, dan son kategori 71 kilo, kot ti annan kat konpetiter. Meday lor ti devret ant li e Morisyen Ketty Lant. Apre fail son premye lesey snatch ki ti 72 kilo, Georges ti apre demann 74 kilo pour son dezyenm lesey, kot ankor enn fwa i pa ti kapab pase. Janet Georges ti reste 74 kilo pour son dernyen lesey, me sete la ki i ti ganny sa blesir lebra ki pou fer li abandonn konpetisyon e tou lespwar meday ti fini la. Se Morisyen Ketty Lant ki ti pran tou meday lor sa kategori. Lot atlet fanm Seselwa pour an aksyon yer ti Brenda Lozaik, e sa ti dan kategori 76 kilo. La Brenda ti pran trwa meday bronz avek total 137 kilo, 61 kilo dan snatch e apre 76 kilo dan clean and jerk. Pour bann zonm, ti annan kat Seselwa an aksyon yer, dan kategori 89 kilo, Cyrus Farabeau ti fini avek trwa meday bronz. Farabeau ti reisi lev 116 kilo dan levennman snatch. E apre, dan clean and jerk, meyer performans Farabeau la ti 141 kilo. Sa ti donn Cyrus Farabeau en total 257 kilo. Se Morisyen ki ti pran trwa meday lor avek total 280 kilo, 127 kilo dan snatch e 153 kilo dan clean and jerk. Reyonnen Romain Dijoux ti pran trwa meday larzan. Mon'n sey mon sans, mon'n lager, mon'n donn mon best. E mon ganny mon trwa bronz, mon fyer, mon premye Zwe de Zil, mon kontan. E next time, kekfwa, nou ava pli byen prepare. Nou a lager, vi ki la mon ganny mon leksperyans, e mon'n pare. Ou santi pour dir bann formasyon ki ou'n pas atraver ti sifi avan ou partisip dan sa enn 10yenm Zwe de Zil? Mon premye training camp osi, sa ki mwan mon'n gannyen, mon war li i ase oke, selman i mank plis letan ankor. Ler performans pe vini, i pa ase. Konpran mwan? Si nou ganny plis letan pour prepar nou byen, nou ti kapab kekfwa fer pli byen ki sa. Dan kategori 96 kilo, Derek Combe ti dan batay avek Morisyen, Reyonnen e Malgas. Dan snatch, Combe ti lev 116 kilo, 12 kilo an mwens ki Morisyen Cédric Corré, me sa performans ti donn Combe meday larzan. E apre, dan clean and jerk, meyer performans Combe ti 140 kilo, ki pou fer li fini katriyenm, i ti fini 17 kilo deryer Corré. Avek son total 256 kilo, Derek Combe i pran meday bronz deryer Corré e Malgas Sergio. Konman dir, konpetisyon ti en pe tight. Douler, apre letan mannyer i ete, me selman toudmenm permet mon kapab fer, anmenn en silver avek en bronz pour Sesel. Ki mannyer ou pou dekrir ou performans, Derek? Well, mon performans, mon'n vin tou pour mwan donn tou, me selman lekor pa'n kondisyonn parey mon ti ekspekte. Apre dan kategori 81 kilo, ti annan de Seselwa, Romeo Simeon e Angelo Servina. Malgas e Morisyen ti pran meday lor e larzan dan sa kategori. Romeo Simeon, li, ti lev 106 kilo dan snatch pour li pran meday bronz. I fini avek 1 kilo devan Angelo Servina, ki fini katriyenm dan levennman snatch sa kategori. Apre dan clean and jerk, Servina ti lev 125 kilo, 25 kilo an mwens ki Malgas ki ti pran meday lor, e 2 kilo an mwens ki Reyonnen ki ti fini dezyenm. Donk, Angelo Servina i fini avek meday bronz sa levennman. Romeo Simeon, li, son meyer performans dan clean and jerk ti 122 kilo, ki fer li fini katriyenm. Se Angelo Servina ki ti pran meday bronz pour total, i fini avek 230 kilo, 42 kilo an mwens ki Malgas ki fini premye. Romeo Simeon, li, i ti fini avek en total 228 kilo, ki fer li fini katriyenm dan sa kategori. Zisteman, touzour lo size Janet Georges, ki ti sibir en blesir yer dan konpetisyon lev pwa. Ti en zour tris, byensir, pour delegasyon lekip Sesel. Me par kont, lo tablo meday, pozisyon Sesel pa pe sanze. Sesel i ankor katriyenm. Me Felicity Passon, ki en nazer, i devret ganny en mo felisitasyon pour son tre bon performans ziska prezan ki i ti'n fer dan konpetisyon naze, kot i ti'n ranport li set meday lor. E nou ti ganny reaksyon Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larue. Wi, ziska ler, mon krwar, i annan bann keksoz ki pozitiv, i annan bann keksoz ki al byen, par egzanp, landrwa reste, akomodasyon, restorasyon, eberzman, konmsi sa bann keksoz pour ler nou'n ariv setyenm zour, e keksoz in konmans tonm an plas, i normal, en. Me selman, lo lot kote, nou en pe pa neseserman satisfe, sirtou kot akreditasyon i konsernen, akoz ziska ler, i annan dimoun pa ankor ganny son kart akreditasyon. E sirtou akreditasyon, akoz letan ou anvi antre lo sit konpetisyon, Seselwa nou anvi al siport nou bann atlet, nou pa ganny sans. Anmenmtan, ou annan sa problenm tiket. Tiket, finalman, yer, avantyer, mon aprann pour dir, be, nou kapab ganny tiket. So kestyon se, kote sa bann tiket ti ete? Ou konpran? E mon'n demann avek sa ki responsab, kote sa bann tiket i sorti. E yer, prezan zot dir nou, be dir avek bann delegasyon Sesel, si zot le al get match, nou pou ouver en baro, Seselwa i ava vini, nou ava al sit nou siporter. Be sa zot ti kapab fer li depi konmansman. Nou pa bezwen esper dernyen setyenm zour pour nou fer sa. E yer, avantyer, mon minis in ale, i ganny son kart akreditasyon katriyenm zour. Ou war? So, an term lorganizasyon, mon krwar i annan en pe problenm, me sa i pa lo nou, e se pour sa rezon mon pe dir avek nou delegasyon, annou reste pozitiv. Sa bann zafer ki pe ganny fer, ki pe disturb nou, annou servi li dan en fason konmsi nou servi li pour dir sa bann dimoun kekfwa zot pe fer fason pour kas nou konsantrasyon. So, an term Seselwa, delegasyon Sesel, nou reste pozitiv, nou reste for, nou reste konman en lekip. Nou'n aprann pour dir Janet Thelermont, in ariv en pti aksidan avek li, letan i pe lev pwa. Petet a sa pwen la, si ou kapab dir nou ki pou arive avek Janet, vi ankor dan konpetisyon? Non, Janet, malerezman, sa lensidan letan in arive, i son trwazyenm lesey. OK? So la, konman mon pe fini koz avek ou, mwan avek Msye Gopal, nou pe al vwar li lopital. Nou ava gete ki son sitiyasyon. E apre, natirelman, sa ki bezwen ganny fer pour byennet nou atlet, akoz nou annan lasirans pour li. So, mon kapab donn ou plis detay apre ki mon'n zwenn avek li. E nou aprann osi pour dir Sesel ti pe proteste, la mon pe koz basket, akoz dan lekip Malgas, i annan en zwer ki zot pe dir i pa en Malgas, i annan en lot nasyonalite. Ki ou annan pour dir lo la? Wi, sa osi in mont devan mon latansyon e mon konnen yer sa protestasyon ki Sesel in mete, mon konpran pour dir La Réunion osi pe siport Sesel lo sa. E mon'n vwar dokimantasyon, mon'n vwar kopi paspor sa msye ki aparaman i resanble i en Kanadyen. E letan ou get son bann paspor, ladan definitivman, ou pou vwar pour dir paspor i fake. OK? Letan ou anler i ekri en nimero, apre letan ou get atraver, sa nimero i diferan. So letan ou pran en paspor normal, ou pou vwar pour dir nimero orizontal i en kote, nimero vertikal i devret parey, me pour li i diferan. E i annan sa protestasyon, e pour le moman i devan KIJ. Me selman an menm tan fodre KIJ osi i reakte. Zot konmsi zot reakte for, e sa dimoun, sa delege enternasyonal ki responsab pour basketball, li osi i bezwen vini, vin donn en ruling. So pour le moman nou bezwen esper zot ruling, apre nou a gete ki arive. E performans Sesel pandan sa 10yenm Zwe de Zil, ki komanter ou annan pour fer? Bon, mon krwar Sesel, parey nou ti dir, manrmay pozitiv, manrmay in debarke, nou'n pran tou sa bann lezot problenm ki pe arive, nou focus. E parey mon'n dir, manrmay in vini, letan ou get lezot, mon'n dir zot toultan, gete kisisa ki annan lo ou leker. Letan zot tou zot gete, zot war paviyon Sesel. Mon dir, be sanmenm sa ki zot bezwen. Servi nou paviyon, avek nou leker, nou defann nou paviyon. Les tou lezot problenm akote. E mon krwar nou lo target pour nou achieve sa ki nou ti dir nou pou gannyen. OK, pour le moman la, mon krwar nou annan nou 18 oubyen 19 meday lor. Nou annan weightlifting ozordi, nou annan de trwa bokser ankor dan final, nou ekspekte ankor enn de dan lavwal. So which means nou target en trantenn e kek meday i lo target la. E mon krwar Sesel, nou pou dir ki manrmay kontinyen afon. Pa met nanryen dan nou semen, zis annou ale, annou fer li pour nou Sesel. E finalman, mon pa konnen si i annan okenn keksoz ki ou ti a kontan azoute pour nou bann atlet, pour nou bann officials, pour bann ankadrer. Mwan, mon annan en mesaz. Sesel, bann dimoun la, silvouple, anvoy bann mesaz pozitif pour nou atlet, en. Akoz letan nou pe gete lo Facebook, i annan bann komanter konmsi zot pa la, zot pa konnen ki pe pase isi. Nou, nou pe fer en lager kont en espes masin kont nou. Nou ti a kontan pour dir Sesel osi, zot konpran sa. E zot osi, zot sey donn nou bann lankourazman. Akoz bann atlet, letan i get sa bann komanter ki zot pe fer, marye, parler la, lo Facebook, etsetera, i negativ. So, prezan nou pe dir avek tou manrmay, arete al get Facebook. Me selman zot osi marye, anvoy bann mesaz pozitiv. E letan i fer sa la, manrmay i vin en sourir lo zot figir, zot ale vreman, zot defann zot kouler nasyonal. So, nou tou annou ale ansanm, kanmenm nou pa la, kanmenm nou isi, kanmenm nou lot kote, annou vin ansanm nou tou. Dan badminton, lekip Sesel i garanti omwen en meday larzan ozordi dan semifinal konpetisyon pour bann fanm senp. I annan Alison Camille ki vis sanpyon Losean Endyen depi 2015, ki'n reisi kalifye final sa 10yenm Zwe de Zil. Ozordi dan semifinal, Alison Camille ti elimin Kotiba Douki. Pour sa match semifinal senp, Alison Camille ki deza vis sanpyon Losean Endyen ti favori devan Kobita Douki e i ti byen konmans sa rankont letan i pran lavans 4-3 avan ki sa Morisyen ti pou egaliz skor pour met 4-4. Alison Camille ti vreman konfortab avek son bann lesey, enkli bann zoli smash ki ti pe fer, sirtou ler i skor enn pour pran lavans 5-4 dan sa rankont. Alison Camille ti pou netman domin son oponan, Douki, pour sa prosen de pwen pour li met skor 7-5, me sa Morisyen ti pou esey fer skor retourn egal, i ti fer li pour vin 7-7. Me Alison Camille pa ti pe les lebra tonbe, kontrer i ti sa zwer pli motive lo teren pour li donn lekip Sesel lavans 10-8, e apre premye tan mor, i ti met skor 11 lo 8, byen an faver sa Seselwa. Apre sa, Alison Camille ti netman domin son adverser Morisyen, la Douki pa ti pe vwar semen pase met son bann lesey an deor kort, e Alison Camille, li, i ti pe fer pase byen son bann lesey avek bann drop shot osi, shuttle ti tonm lot kote net, lavantaz ti pour sa zwer Seselwa, e la skor ti menm ale pour ariv ziska 18-12, apre vin 19 lo 14, e pour set point, Alison Camille ti fer en zoli lesey pour met skor 21-14, i ranport sa premye set kont Kobita Douki. Douki ti pou bezwen met tou deor dan dezyenm set si ti oule sirmont sa dezavantaz. Alison Camille pa ti pou les li fasilman, parski Camille ti pran lavans 4-1, apre 6-2, e apre menm pou vin 10-2, e la Douki ti'n vwar li anba bokou presyon, sirtou devan son piblik, menm si ti pe ganny apiye avek zot. Me Alison Camille ti pou fini konfortab 11-3, letan ti annan premye tan mor. Me apre sa, dousman dousman, sa Morisyen, apiye avek son bann piblik, ti konmans retourn egal, sirmont sa skor, i ti menm ferm lekar pour vin par 2 pwen, 13-11. E apre, nou ti vwar Alison Camille ki ti pe ganny en pe problenm, lafason ki ti pe zwe, sirtou letan i ti pe esey fer bann drop shot, bann pti pti zwe o bor net ki pa ti pase, tanzantan shuttle ti pri. E sa ti en dezavantaz pour Alison Camille, parski sa Morisyen ti met skor egal ase souvan, 15-15, 16-16, 17-17, ti osi vin 18-18, avan ki Douki ti pe tant enpresyonn Alison Camille avek son bann fason zwe, kot la i ti pou pran lavans pour vin 20 lo 18, me Alison Camille ti fer sir ki i koriz son fot, i pa ti oule en trwazyenm set, tandis ki Douki ti a tou pri ti devret ranport sa en set pour fors en trwazyenm. E la, sa Seselwa, Camille, ti fer sir ki i mont egal, met skor 20-20, e apre prosen 2 pwen, se Alison Camille ki ti pou ranporte. Zisteman, Camille i met tou deor, e avek sa zoli lesey, i ranport sa dezyenm set 22-20, pour li fer viktwar 2 set lo 0 kont Kobita Douki, elimin sa Morisyen ki aprezan pou vwar li pe zwe match trwazyenm plas, tandis ki Alison Camille i pou dan final, vedir Sesel i omwen garanti en meday larzan, si pa en lor. Alison, dan final, ki sa i vedir pour ou? I vedir keksoz. Akoz fransman, mon pa ti ekspekte si mon pou ariv dan final. Mon ti en pe lo dout. Selman ozordi mon'n vin pour mon zwe, mon'n met mon determinasyon devan, e avek mon bann siporter, mon bann koleg, mon vreman kontan mon kapab fer li. Nou'n war ou fer vreman byen dan premye set, dezyenm set, bokou fwa skor in egal, ti en pe per pour perdi sa set. Fransman, wi, mon ti annan en pti pe lafreyer, akoz mon konnen sa trwazyenm set pou en pe difisil. Selman mwan, mon'n met mon krwayans, mon'n dir mon pou fer li. So, mon'n rod son weak point, mon'n kapab fer pwen, mon vreman kontan. En pti pe lapros pour final aprezan. Finalman, mon krwar mon bezwen al travay en pti pe pli dir, akoz i pou tou depan lo Hade laba, zot zwe ase byen. So, mon pou al la pour mon zwe, donn tou sa ki mon annan, arete mannyer mon pase. OK, mersi Alison, felisitasyon, en. E nou reste touzour avek badminton, kot ozordi ti osi annan bann match semifinal doub, byensir pour bann fanm avek zonm. E la, lekip Sesel in selman kapab ranport en meday bronz, parski zot in perdi zot rankont semifinal. Lo kote bann fanm, dan sa match, Alison Camille ti akote Daniel Jupiter, zot ti perdi 21-8 e 21-13 kont Morisyen Kobita Douki ek Aurélie Allais. Par kont, lo kote bann zonm, Seselwa ki ti an aksyon ti Kevin Ghislain avek Lou Chi. E la, zot osi, zot ti perdi kont de Reyonnen, Arnaud Genin avek DJ Doury, lo set skor 2-0, 21-18 e 21-14. Wi, apre nou konmans byen. Bon, nou donn nou maksimom, nou fer de trwa pwen, e apre dezyenm set, mon krwar, letan bann konmans vin nou, mon krwar nou give up apre, fer bann fot teknik. Well, en pti pe fot in ganny fer, nou zwe a ki nou kapab. Nou a vini next time, nou a donn en pe plis, plis ki la. Volleyball, lekip zonm Sesel, apre zot move performans kont Moris dan semifinal, ozordi zot pa'n kapab debout kont enn bann gran favori sa konpetisyon Zwe de Zil Losean Endyen, Madagaskar, ki fer lekip Sesel pou aprezan bezwen lager pour meday bronz. Nou isi Vacoas, landrwa kot konpetisyon volleyball pe deroule pour sa 10yenm Zwe de Zil. Malgre i pa'n en performans enpresyonan dan staz group, me nou lekip zonm in reisi kalifye semifinal, kot dan ankor en pti moman zot pou an aksyon kont Madagaskar. Donk sa i loportinite pour nou lekip remontre zot lafors dan Losean Endyen. An dot mo, sa match i en do or die. Apre perdi zot dernyen match Group A 3-1 kont Moris Mardi, Sesel an ble ti konnen ki zot ti'n ganny ankor en lot sans pour koriz zot bann fot dernyen fwa. E devan zot ti Madagaskar, lekip ki ziska ler pe konn en tournwa parfe, kot dan trwa match Group B zot in konn otan viktwar pour zot fini antet sa group. Pour komanse dan premye set, bann zwer lantrener Olivier Sower ti zwe en match preski dir egal avek bann Malgas, kot la zot ti tenir skor ziska 8-7, ziska premye tan mor teknik. Me apre sa, en mank konsantrasyon ek bokou servis gate pour kout zot sa premye set, letan bann Malgas i ranporte 25-17. Lantrener Soa ki ti'n etidye byen sitiasyon premye set, ti annan bokou pou dir son bann zwer. Ti paret ki son bann konsey ti'n tonm dan bon zorey, kot la retournan lo court, nou pou vwar en lot Sesel, enn pli agresiv e konbativ, kot zot ti pe kominike e zot bann aksyon ti kordinen, ki an rezilta ti met presyon lo bann Malgas. La Sesel pou fer match egal avek son oponan, kot skor pou reste kole ziska 24 partou. Parey dan match kont Moris, bann zwer kaptenn Percy Riaz pa pou abandonn fasilman. La zot pou reste konsantre e fer leneseser pour zot ranport sa dezyenm set 26-24 e met sa match semifinal egal en set partou. Enn enn, nou bann zwer ti krwar dan zot abilite pour fer sa diferans. Parey dan dezyenm set, zot konmans for menm e reste dan lepa bann Malgas. Me pour en rezon ou en lot, zot pou konmans fer bann fot endividyel, tel ki gard servis e ezite dan zot bann desizyon ki ti dan lavantaz zot oponan. La bann Malgas pou ouver lekar ziska 6 pwen, me nou bann zwer pou retournen kot zot pou koste e fer ariv 19-21. Me apre sa, zot pou selman kapab fer ankor 2 pwen, parski Madagaskar pou ranport sa trwazyenm set 25-21 e pran lavans 2-1. Dan katriyenm set, menm si zot ti seye, zot pa ti pou arive, parski ankor la, zot pou fer tro bokou fot, e avek en defans fay, Madagaskar ti pe pase avek bann latak pwisan, e letan ki Sesel i met son servis deor, selebrasyon ti dan kan bann Malgas, zot ranporte 25-20 e ranport sa match 3 set lo 1 pour zot kalifye final. Tandis ki Sesel zot, aprezan zot pou bezwen zwe match klasman pour trwazyenm plas. Ah, je suis frustré parce que le troisième set, bon, si tu veux qu'on commence dans l'ordre, premier set, bah, on n'a pas servi. La pression, nos serveurs smatchés sont pas on aujourd'hui, encore une fois, là, comme le match dernier contre Maurice. Après, on sait remettre les pendules à l'heure, on a servi le deuxième set, on gagne. Et on joue plutôt bien. Troisième set, on est pas mal. Et après, en fin de set, on leur donne un plateau, quoi. Un plateau, mais il y a une raison à tout ça aussi. Et voilà, et il nous manque un gros leader technique en bout de filet. Voilà, on sait très bien qu'il nous manque, hein. Voilà, je suis le premier, moi, à savoir qu'il nous manque. Voilà. Avec un Yen, ça change la donne, hein. Justement, quelle est la suite pour la troisième place ? Quel est votre pronostic ? Je sais pas, là, j'ai beaucoup de blessures, vous avez vu, donc on a fait tourner aussi pour ça. On va voir déjà comment les gars vont être ce soir mentalement. Et voilà, ça joue. C'est dommage parce que ce match-là, je leur avais dit, on peut le gagner. Non pas, je respecte énormément cette équipe-là parce qu'il faut savoir que sur 4 ans, c'est trois médailles d'or, une médaille d'argent au ICC consécutivement quand même. Donc, avec cette équipe de jeunes, c'est pas non plus une contre-performance, si tu veux. Mais c'est la façon dont les choses ont été faites qui sont un petit peu décevantes. Est-ce que vous partagez le même avis que le public seychellois, qu'il y a un manque de joueurs expérimentés, comme vous avez mentionné, Yen Fino et les autres ? Non, lui, c'est tout. Lui qui nous manque. T'as vu la taille des blocs ? Voilà. C'est tout. C'est, voilà, Yen, il était crié, il a pas voulu, il a pas voulu, c'est son choix et on faut le respecter. Maintenant, elle est pas si mauvaise que ça, cette équipe seychelloise. Elle a plutôt une belle figure. Alors, ok, elle est jeune, mais ça est prometteur pour l'avenir. Mon war zot in byen zwe ozordi. Me selman labit la i zwe rol ladan. Pour demoral bann zwer. Deza, mon piti in deza ganny kart zonn. Mon pa'n satisfe pour nanryen ditou. Me selman labit pe pa mal, i pa byen ki'n fer. Performans i pa tro mal li. Me zis enn de pti konsantrasyon, bann boul fasil ki nou perdi. Apre osi servis, nou zwe tro bokou servis dan net. Sa bann servis ki nou perdi la, nou ti kapab pli devan ki Malgas. Me mon krwar si nou aranz zis sa bann pti pwen feb la, mon krwar nou kapab trwazyenm plas, nou kapab fer pli byen. Performans i tre byen, zot in byen zwe, selman malerezman i bezwen annan en winner avek en loser. Ki ou panse ou? Byen kontan nou'n ariv la. Selman, Seselwa in byen zwe. Nou'n byen zwe. Ya. Laboks, i annan gran posibilite ki Sesel i ranport kat meday lor dan final ki pou fer demen. Yer dan bann rankont semifinal, kat bokser Seselwa ti reisi fer viktwar, sa i Keddy Agnes, Shane Boniface, Hendrick Alisop ek Jovette Jean. Nou war bann pwen for sa bann konba semifinal atraver sa reportaz Georges François. Dan kategori 64 kilo, Hendrick Alisop an rouz ti kont Reyonne Bertrand. Trwa round, 3 minit, sa konba semifinal tre balanse. Bertrand, sa Reyonne, i domine en pti pe premye round avek son agresivite ki ti'n pres pour fer Alisop en pti pe ditor. Me sa bokser Seselwa ki fek fer son retour, bokou leksperyans dan ring, alors Alisop kapab mannye sa. En konba tre sere, kot la alafen, bann ziz i donn 3 lo 2 pour Seselwa ki met li dan final kont Morisyen Louis Colline. Ler mon pe get mon konba, si mon pe gete, i en pe sere, akoz mon oponan i vin en pe kalite skill, i vin zis anpay mwan, ou konnen, i pouse, pous lo mwan, apre i vin zis pour anpay mwan. Be mon pa en kalite bokser koumsa, mon kontan. Mwan, mon en bokser kot i lager clean, kot i lager nou leka, nou lager. Pa pe vin lo mwan pour vin bann kalite hook en mannyer. So, sa ki'n fer lager vin en pe sere, mon pa'n kapab fer mon kalite lager ki mon ti anvi. E selman, avek en pti gin plis leksperyans, mon kapab tap li en pe plis. Mannyer pou ete Vandredi? Vandredi, mon pa pou dir pou fasil akoz la mon pe al lager ek gran frer Colin. E sanpyon, e bon, keksoz. Selman, la gete, me vini, napa nanryen pour al dir, se pa ki zafer la, kot nou'n train, nou'n ariv la, final, pa zanmen konnen ki arive, akoz sa i apel bokser, nenport keksoz i arive. Dan konba 69 kilo, Shane Boniface ti'n zwenn Reyonne Sébastien Waro, de bokser ki konn kanmarad tre byen, en konba la osi ase balanse, menm si par ler Waro i montre en pti pe son kalite, i domin en pe, me Boniface i esper sa bon letan, bon moman pour li kapab zis fer pwen, ki alafen met sa Seselwa pase la. Boniface, li ki fer byen pour pran 3 lo 2. Boniface i dan final sa kategori 69 kilo, i pou zwenn Morisyen Meven Claire. Mon get sa konba, konba fransman i pa'n fasil ditou akoz 2017 mon ti lager avek sa Reyonne. La Réunion menm, i ti bat mwan 2 lo 1 menm, ti bat mwan 2 lo 1 lo pwen. Mon konnen, mon fini konn li konmsi i for. Apre i annan zis de kou pwen, be selman zis mon pe vey. Ler i tir de montre avek trwa, kat, zis mon fer pwen, apre mon dekile. Se tou konmsi mon travay lo la plis akoz mon konnen pour dir mon oponan i for. I pe vin zis knockout li. Prezan mon bezwen travay zis lo met plis kou pwen, fer plis pwen. Zis in plas refri, zis in plas refri, ziz, kouma. E mannyer ou pe get sa final? Wi, la final, i osi tou, mwan, sa bokser, mon deza lager ek li Regatta, mon konnen i pa pou tro fasil. Zeneral Olenpik, Commonwealth, parey, i ti bat mwan osi dan Regatta. Wi, la nou a gete ki mannyer konba i vini. Dan konba 81 kilo, Jean ti'n vwar Morisyen Jean-Christophe ki mannyer i debrouye. Alor pour Jovette Jean kont Malgas Jefeta, se ti rod en konba avek bi ki son oponan dan ring, osi byen ki sa enn an deor, i fer zot per menm. La, se sa ki en pti pe Jean i fer, menm si premye round Malgas ti kapab tenir. Me apre, dan dezyenm round, ler i konmans gout sa bann drwat ki Jean ti pe met direk lo li, la, vedir en pti pe difisil. Jean i fer sir ki donn randevou bokser Morisyen Jean-Christophe dan final. Pour Malgas, li se ti tapi ki ti le sel solisyon pour sov li dan sa konba. Konba, pour mwan, i pa'n sa dir li. Selman, mon'n vini, mon target i final, mwan. Mon bi zis ariv final. Se mon target. Mannyer ou pe get sa final? Final la ki vini, mon pe get li, sa ki vini, mon ankor en pe eksite la. Selman final sa ki vini, mon krwar mon pe get li pli serye akoz devan lafoul Morisyen. Mon krwar nou bezwen fer zot pez en pe tapaz. Mon pe al all out pour sa meday lor. E sa lager ozordi, mon dedye li pour mon papa. Happy birthday, papa. Mon fer li ozordi pour ou. Mersi. Dan kategori 91 kilo, Nelson Molle, bokser Seselwa, ti kont Malgas François. En bokser trankil, me i ti annan en kou dir dan son koudpwen, e moman ki Molle i pran sa direk lo tapi, kat larou anler, Molle i perdi sa konba, les François ale dan final. Konmansman, mon demann leskiz avek mon bann siporter. E mon'n perdi par KO. Me se lavi laboks. Mon pa kapab fer nanryen ek sa, in arive mon'n perdi koumsa. Mon'n byen konmanse, apre sa bokser in tap en pe pli for. Me mon pa kapab dir ankor plis ki sa. Dan kategori plis 91 kilo, konba pli vit sa swar, se ti Kenny Agnès kont Reyonnen Romain Tikan. Pa ti tarde pour Tikan konnen ki sa bokser Seselwa i annan. Kenny Agnès agresiv e pa ti tarde menm sa konba, parski si ou ti pe zis petet antre la pour vin get sa konba, ti pou napa letan, parski 30 segonn dan premye round ti ase pour Agnès met li lo tapi, kat larou anler li osi, en zonm apepre 2 met, ler i ti ater, ou ti a krwar i ti annan li zis 1 met. La Kenny i fer sir dan final, sirman lot lespwar meday lor pour lekip Sesel dan sa konpetisyon. Kenny pou zwenn en Morisyen dan final plis 91 kilo. Mon vini, mon konnen mon ler pour met li konmsi. Se mwan vini kwa fer, bann kapab bare. Mon gannyen, mon kontan. Anfen, mon premye Zwe de Zil, mon fer an kalite tape koumsa. So, e ankor pe vini, trankil, pozitiv, tou kou. Mazin bokou, kapab gannyen fer li. Vandredi ou fer li? Wi, vandredi, pa dir mon fer li, me selman lespri la, determinasyon la, pour travay dir la. Aw! Oh, en kou direk. Fini! Fini! Wow! Fini! Fini! Fini sa! Konba i fini la menm. Dokter i bezwen mele. Mon ti dir ou, Robert. Non. Ki fer son grander. Mon trouve ki li pa ti anvi al pran rouz. Wi, me zis son grander i fer sa bokser Reyonnen santi gaya. La, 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 la. Get sa kou kot i vini. La, la, i pe rod sa kou. La, la. Dan son figir, kou i for sa. Ou pa pou kapab tenir. An tou ka, si Moll fin tonbe lo en KO, i relev loner Seselwa. Non, me sa i arive sa. La, sa ki pe vini la, dan final, se sa, si pa vin aranz zot, sa ki pe vini, ou pou annan Agnès la, parey osi. Ebyen, lo sa not, mon termin magazin pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.